Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк, мар сярысь туннэ тододы. Удмурт сямен вемеен герӟалозы выль дышетскон арзэс Кузебай Герд нимо гимназиын. Кызьы ортчиз нырысетӥ вемезы тодонлыклэн нуналыз, туннэ возьматонамы. Ижкарын терроризмен нюръяськонын огкылысь луон нуналлы сӥзем «Улон шапык огъя Россия» акци ортчиз. Ужрад Бесланын луэм шимучырен герӟаськемын. Асьсэос ик материал но люказы, тӥрен но лусйиськизы. Кияса ёросысь Удьяди гуртысь нылкышноос пӧлын «Лэндар тысъя кыз» этнофестиваль ортчиз. Табере радызъя. 21 сюрс мында пиналъёс туэ нырысьсэ школае мынӥзы. Элькун тӧро Александр Бречалов тодонлыклэсь нуналзэ Красногорск гимназиын ортчытӥз. Туэ отын 50 нылпи понна нырысетӥ ползэ жингыртӥз. Красногорьысь гимназиын 10-тӥ но 11-тӥ классъёсын дышетскон нимысьтыз ӧнеръёсъя радъямын. Пиналъёс муромытса дышето мерлык но гуманитарий, физика но математика, химия но биология, физика но химия ӧръёсты. Соос мылокыдо пырисько школьникъёслэн огъя Россия олимпиадаосазы, визьсынанъя быгатонлыкъёсты эскеронъя ужрадъёсы. Кылем арын гимназия ГТО сётонъя элькунамы устоосыз пӧлы пыриз. Александр Бречалов ӟечкылаз люкаськемъёсты выль дышетскон ар кутскемен. Вераз, 1-тӥ куарусён со туж аспӧртэм нунал шуыса. С высоты, так сказать, прожитых лет и глядя на своих детей, уже точно могу сказать, что действительно это самое прекрасное время. Я уверен, что вы счастливы будете всю жизнь, но школа — это особенное время. Конечно, есть проблемы, но они больше связаны с тем, что выучил ты урок или нет. Много всего ждёт вас впереди, более сложные задачи в жизни. Поэтому наслаждайтесь каждым днём, особенно 11-й класс. Каждый день счастья. 1-тӥ куарусёнэ Ижкарысь 46 номеро выльдэм школа ӧсъёссэ усьтӥз. Прасовской переулкаысь дышетсконни «Развитие образования» федерал программа улсын пуктӥськиз. Нылпиосын но дышетскисьёсты ӟечкыланы вуылӥзы Россиысь дышетонъя но тодосъя министерствоысь одӥгезлэн департаментлэн кивалтӥсез Ирина Петрунина, элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко, Удмуртиысь дышетонъя министр Светлана Болотникова но мукет ӧтем куноос. Выль дышетсконни Орджоникидзе ульча котырысь школаосты кӧня ке бушетыны юрттоз. 26 адямиен вить нырысетӥ классъёс усьтӥськизы. Нош огъя дышетсконние 800 пала пиналъёс лыктӥзы. Дышетон инженерно-технологической но естественно-научной ӧръёсъя радъямын луоз. Со понна нимысьтыз классъёс, лаборатори кабинетъёс дасямын. Школаез пуктон 415 миллион манет тыр усиз. Солэн куиньмос люкетэз тӥрлыкез пуктонлы кутӥськиз. Куинь этажъем юртын кык спортзал, эм кабинет, ивор-тодэтъя центр. Сиськоннизы вань. «Доступная среда» программа улсын коляскаен ветлӥсь инвалидъёс понна нимысьтыз ӧсъёс чакламын, пандусъёс лэсьтэмын. Нош удмурт сямен вемеен герӟалозы выль дышетскон арзэс Кузебай Герд нимо гимназиын. Кызьы ортчиз нырысетӥ вемезы тодонлыклэн нуналаз, таяз возьматонамы. Нырысьсэ нырысетӥ классэ вамыштэ Артём Сараматов. Туннэ со ӟеч тодэ ини, мар карыны кулэ школаын. Лыдӟиськыны, гожъяськыны, переменаен шудыны, сиськыны. Пиналъёсын ӵош выль дышетскон ар кутске анай-атайёслы но. Соос понна со ватсаса сюлмаськон но, шумпотон но. Тросгес тулкымъяськон дыр, малы ке шуоно, мон туннэ нырысьсэ, ачим нырысетӥ классэ мынэм адями кадь. Урокъёс но ведь табере выльысь пиеным ӵош аслым лэсьтылоно, ваньмыз вунэмын но дыр ини кытӥ-отӥ. Пие понна но сюлмаськисько, кыӵе меда со ачиз дышетскоз шуыса. Оскон вань, пияш умой дышетскоз. Куке сыӵе бадӟым агайёс но апайёс сӥзёнъёссэс верало, кулэ кузьымъёс но лэсьто. Готов поработать в открытом университете, провести уроки истории, этнографии и краеведения, а чтобы всем нам было проще, и мне в том числе, но скромный маленький подарок: веме, ноутбук в укрепление материальной базы школы. Таяз дышетскон арын Кузебай Герд нимо гимназиын выль сямен ужзэс радъяны чаклало. Отын вашкала веме сям-йылолэз улонэ пыӵатыны малпамын. Та уже котькудӥз нылпи, дышетӥсь, анай-атай но гимназилэн эшъёсыз пыриськыны быгатозы. Ваньмы ӵошен басьтӥськыса бадӟым ужез лэсьтон. Тӥлян туж бадӟым ужмы. Гимназиез эшшо но яркытгес, чебергес, мур пуштросогес, нылпиослы яратымон, анай-атайёслы дуно интыен карон. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын туэ 700-лэсь ятыр пиналъёс парта сьӧры пуксизы. Азьло сямен ик бадӟым саклык висъяськоз удмурт кылэз дышетонлы, солэсь данзэ вӧлмытонлы но. Нырысетӥ классэ вуэмъёс дышетскыны дась луэмзэс мылокыдо веразы. Киям чебер сяськае, вӧзамы со анае, нош тонэ гуртэ кельто, сумкаме сьӧрам басьто. Сайкатӥз монэ анай, школае, пе, мыноно, книгаос, пе, басьтоно. Шудонъёс интые киын табере книгаос. Оскон вань, гимназиысь нырысетӥ классэ мынэмъёс пӧлысь уноез дано адями луозы. Яркыт мед пиштозы котькуд ар со кизилиосмы, кудъёсыз гимназия пыр пото. Малы ке шуоно, со понна ик кылдытэмын вал, усьтэмын вал та гимназия. И одно ик мед чузъяськоз удмурт кыл, мед яратозы удмурт кылзэс, мед вӧлмытозы удмурт кылэз. Валентина Русаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарысь 76-тӥ номеро школа табере кышкыттэмлыкъя школа инлыкен ужало. Солы Совето Союзысь Геройлэсь Павел Блиновлэсь нимзэ сётӥзы. Дышетсконниысь пиналъёс нырысетӥ классысен пӧртэм сюрес учыръёсын нюръяськон амалъёсын соосты алон ужен тодматскыны кутскозы. Школа борды юнматэм мемориал пулэз 1-тӥ куарусёнэ сӥё-дано усьтӥзы. Павел Блинов, Быдӟым ожысь ветеран, кема аръёс ӵоже УАССР-ысь МВД-лэн тылпулэсь утиськонъя ёзэтаз ужаз. МЧС-лэн Удмуртиысь управлениезлэн юрттэмезъя дышетсконниын кышкытлыкъёслэсь утиськонъя проектъёс бордын ужалозы. Озьы ик школаын МЧС-лэн, МВД-лэн но ФСБ-лэн ӧръёсызъя кадет классъёс усьтэмын. Ужасьёсты дасяны кулэ нырысетӥ классысен, и соос ужаны быгатозы не только, шуиськом, спасательёс, пожаръёс луозы, а туж даже милям службаын вань туж трос ужасьёс, кудъёсыз ужало центр мониторинг, центр управления кризисной ситуациосын. И озьы ик со ужасьёсты дасяны кулэ не просто пожарной темаен, не спасательной темаен гинэ, а соос быдэс улон интыез валаны кулэ, тодыны кулэ, кыӵе шуг-секытъёс вань, кыӵе угрозаос вань, тани просто улонын сюрес вылын а. Ижкарын терроризмен нюръяськонын огкылысь луон нуналлы сӥзем «Улон шапык» огъя Россия акци ортчиз. Ужрад 14 ар талэсь азьло Бесланын луэм шимучырен герӟаськемын. Тодады вайто, соку террористъёс школае пырыса пиналъёсты но дышетӥсьёсты куинь нунал ӵоже вутэк возизы. 300-лэсь ятыр адями быриз, ӝыныез нылпиос. «Улон шапык» огъя Россия акци Ижкарын интернационал ожгарчиослэн синпелетсы дорын ортчиз. Терроризм сярысь вераны кулэ, шуо радъясьёс, уката ик егитъёслы. Кайгу ми доры уз вуы, со вал кемалась, озьы малпало уноез, нош со татын, матын. Терроризм — быдэс дуннеын тужгес но бадӟымез кышкытлык. Туннэ асьмеос пумитаськом таӵе нуналэз, секыт нуналэз, куке тани Бесланын кулӥзы нылпиос и бадӟым муртъёс но. Соос кулӥзы, асьсэ кулон ӧз кулэ, а соосты виизы террористъёс. Со нуналэз котьку тодыны кулэ, асьмеос медам вунэтэ со нуналэз. Соку Бесланын 300-лэсь ятыр чик янгыштэм адямиос быризы. Ӝыныез соос пӧлысь али гинэ улонэз шемъяны кутскемъёс, нылпиос. Террористъёс сэрен улонзы уретӥськиз асьме улосчиосмылэн но. Тодэ ваёно: Москва, 2010-тӥ ар. Ӵапак отчы шедизы Удмуртиысь кык нылъёс. Берлоез пӧлысь Санкт-Петербург, 2017-тӥ ар. Быриз Кез ёросысь 50 аресъем нылкышно. Йӧскалык политикая элькун министр Лариса Буранова егитъёслы уката ик сак кариськыны курыса вазиське. Интернетын туж трос ӧтенъёс пӧртэм группаосы пыриськыны. Мон курысал, сак кариське. Ведь историын одӥг но ӧвӧл кыӵе ке но религия, оскон но кыӵе но ӧвӧл, но кыӵе но калыкъёс ӧвӧл, кудӥзлы кулэ мукет адямиосыз, ну, вийыны, мон шуысал. Лариса Бурановалэн верамезъя, умой луысал, котькуд адями туннэ огъя Россия акци сярысь аслаз мерлыко вотэс бамаз верасал ке, тросгес адями мед тодоз. «Улон шапык» акци Ижкарын туннэен уг йылпумъяськы. 6-тӥ куарусёнэ терроризмен нюръяськонын огкылысь луон нунал улсын вир басьтонъя элькун станциын «Сёт вирдэ, уть улонэз» мерлыко акци радъяськоз на. Светлана Добрякова, Оксана Худякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министрлэн воштӥсьёсызлэсь лыдзэс кулэстӥзы, вить интые кык кельтӥзы. Табере одӥгез воштӥсь ваньбур поттонэз чаклалоз, кыкетӥез экономика но коньдон понна кыл кутоз. Кызьы ивортӥмы ни вал, матысь дыре элькунысь вань министръёслэсь 30 воштӥсьёссэс ужзэс мозмытыны чаклало. Вить интые кык воштӥсьёс кылизы ини дышетонъя но тодосъя министерствоын. Тазалыклы кышкытлык вайись сӥль шараямын Ижысь одӥгаз экорынокын. Рейд улсын Россельхознадзорлэн Киров улосъя но Удмурт Элькунъя управлениысьтыз ӧнерчиос куронъёслы тупасьтэм 20 кило койык но 7 кило кыр парсь сӥлез шараязы. Вузкарисьёслэн та продукцилы ветеринаръёсын сётэм ужкагазъёссы вылымтэ. Кызьы пусйизы ведомствоын, таӵе продукци ветеринар куронъёслы тупамтэен кышкытлык кылдытэ. Сӥль быдтэмын луоз, нош катрадлыкез тӥясьёсты кыл кутон улэ кыскозы. Кышномуртъёс тӥрен ужаны кутскизы. Кияса ёросысь Удьяди гуртын ленд-арт удысъя «Кыз» этнофестиваль ортчиз. Ужрад нырысьсэ кышномуртъёсты гинэ огазеяз. Соос асьсэос но материал люказы, асьсэос ик пӧртэм синпелетъёс лэсьтӥзы. Пулэсь синпелет вылонъя ужрадъёс шаерамы ӵем ортчыло. Та удысын ужась воргоронъёслэн нимъёссы элькунын гинэ ӧвӧл, мукет улосвылъёсын но тодмо. Нош таяз учыре ужан тӥрлыкъёс борды басьтӥськизы кышномуртъёс. Пуксим машинае, кошким нюлэскы, утчам вот сыӵе интересный материал, кытысь выжы шедьтӥм, выжы вайимы, улвайёс, куасьмем писпуос, и вот каждый художник уже аслыз лыктыса, аслыз уже выбрать кариз, маин со ужалоз, мае адӟе со отысь. Кияса ёросысь киужъёсъя центрысь ӧнерчиос бадьпу нёр люказы, палэзьпу тӥязы, керттӥзы пуньы тырон тусьты. Кышномурт, кызьы шуод, кивалтосты кугулу пуньы тырон, пуньызэ но, котьмарзэ поныны кулэ, уют карыны кулэ корка котыраз. И та азбарын но шулдыртыны. Елена Иванова куиськись, соин но та фестивальын солы ужаны кышкытгес вал. Дышемын ӧвӧл, шуэ, пуэз кораны, юрттӥз эшез. Надежда Камашевалэн ужан удысэз кызьпу туен герӟаськемын. Кияз ӵемысь кутоно луэ молот но, тӥр но. Ӵошен вучаеосты пӧрмытӥзы. Пилаен ужан туж секыт потӥз милемлы. Кӧня ке. Именно туспуктонзэ кулэ ук, как бы пилаен ужаны кулэ соосыз. Вот, соиз секытгес вал. Ой, тани туж чебер пишмиз но, мылкыдмы но ӝутскиз. Тӥяськем вайёс, писпу мырык, изъёс уже кутӥзы инкуазен сётэм арбериосты. Ужрадэз ортчытӥсьёс нырысь-валысь тулкымъяськизы, нош быгатозы-а кышномурт киос учкымон синпелет вылыны. Нош табере пӧрмытэм ужъёссы Удьядиысь удмурт лулчеберетъя центрлэсь азбарзэ шулдырто. Милям тӥни та тыпыр-тапыргес пӧрмиз, шуак йырамы лыктӥз но, всё, давай лэсьтом. Шуак-дуак тӥни озьы бичаським, шуак-дуак адями люкамы, и тӥни озьы милям со ортчиз. Но кайта уже рос-просгес дасяськом, тросгес информация сётом заранее. Туэ фестивале 10 пала усточиос пыриськизы. Нош азьланяз пӧлазы бускель улосъёсысь но кышномуртъёсты возьмало. Елена Егорова, Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ик дышем дыре. Ӟеч луэ.